のお客様は運賃、乗車券、整理券を運転手にお見せいただき、運賃箱にお入れください。ご乗車の際、必ず整理券をお取りください。関門浦モードインターチェンジに到着しました。ただいまから鉄道モードにモードチェンジを行います。We have arrived at the Kanno-ura mode interchange. The DMV will now change to train mode. モードチェンジスタート。フィニッシュ。
からバスモードにモードチェンジを行います。We have arrived at the Awakainan Road interchange. The DMV will now change to bus mode. モードチェンジスタート。まもなく阿波海南に到着します。お降りのお客様は運賃、乗車券、整理券を運転士にお見せいただき、運賃箱にお入れください。予約乗車お降りください。乗車券、定期券、整理券をいずれもお持ちでないお客様は、200円からの運賃をいただくことになりますので、ご注意ください。